Witajcie moi kochani. Robimy sobie kolejną nockę solo w przepięknym sosnowym lesie. A więc tak, moi drodzy, przepraszam, trochę się zdyszałem, troszkę marszu. Gdzieś tutaj zrobimy sobie obóz na tej wydmie. Tu mamy fajny widok na taki placyk. Poszukamy tutaj gdzieś za nami jakichś dwóch drzewek, bo dzisiaj śpimy na glebie. Mamy tylko tarpa, matę i śpiwór, bez biwi. A pada śnieg, jak widzicie, a jest druga połowa marca. Także znowu ciężko. Ja myślę, słuchajcie, że to będą chyba te dwa drzewa. Tutaj będziemy mieli legowisko na piasku w tą stronę. Jest tu równo, nie ma korzeni. Tu gdzieś palenisko. Tu mamy fajny widok. Jesteśmy trochę zakryci przez gałęzie. Tu też jesteśmy w miarę zakryci. Także myślę, że tu będzie spoko. A tutaj, no to już będzie gorzej. To można dać do tego. Tutaj, o. Idealnie.
Tu się naciągnęło. Ale dobrą herbatę zrobiłem. No i siedzę sobie, moi drodzy, w swoim schronieniu. Zobaczymy, czy nikt mnie nie złapie, nie dorwie, bo kurczę, mijał mnie jeep straży leśnej, ale nie zatrzymali się, nic, pojechali. No ja jestem co prawda w dosyć brawurowym miejscu, ale tak sobie dzisiaj postanowiłem. Jest deszczowy dzień, druga połowa marca, w nocy ma być -2 stopnie. Myślę, że nie będzie właśnie za bardzo ludzi. Strażnicy o 16 czy 17 kończą robotę. A więc słuchajcie, idę pozbierać troszeczkę materiału na ogień do przygotowania posiłków. Oczywiście niezbędne akcesoria. Słuchajcie, nowy nożyk. O, proszę bardzo, kabarek. Ale słuchajcie, zobaczcie, jaka martwa brzoza wielka. Idealna będzie na rozpałkę. Podejdę bliżej. No, powiem wam szczerze, że pogoda nas nie rozpieszcza. Jak zwykle hardcore, deszcz. No i co? Będę szukał jakiegoś rozpału. Troszeczkę mam brzozy, teraz jakaś sosna. Zobaczcie, jak ktoś potraktował tą sosnę. Ktoś tu upał toporkiem. Tu w tym miejscu też. No ja obetnę to, bo to jest smolna sztaba. Smolna szczapa, przepraszam. Smolna szczapa. Obetniemy sobie ją i z niej pozyskamy sobie nasze drewienka do kuchenki. Utniemy ją tutaj.
Mamy to. Trochę tej żywicy jest, ale widać, że ona się tutaj nawet wylewała, ale więcej jej jest wyżej trochę. No, wykorzystamy to, co ktoś spieprzył i tyle. Słuchajcie, widzicie, zobaczcie, w tym dokładnie miejscu zrobiłem spływ, że tu będzie sobie spływać, o, dokładnie tu. Tu też trzeba, o, i tutaj będzie to wszystko spływało. Dobrze. Wszystko sobie płynie tutaj. W sumie może być. Siedzi. Także kochani, jak widzicie, wyszło słoneczko. Nie pada. No ale warunki spartańskie. Fajne, ciężkie, tak jak lubię. Zmęczyłem się tak odpowiednio, ale mam siłę. Robimy dalej. Zrobiłem mały ekranik ogniskowy. Do tego wykopię jeszcze w piasku, bo jesteśmy na piasku na wydmie rowek, żeby kuchenka schowała się i tym sposobem zamaskujemy nasze palenisko jeszcze bardziej. Fajnie tu jest. Naprawdę fajnie. Powiem wam szczerze, super miejscówka. Trochę na widoku, bo na górze Wydmy, ale trudno, dobrze się zmaskowałem. Jest taki dzień, poniedziałek, bardzo deszczowo, zimna noc, że nikt tu nie przyjdzie. A tutaj ktoś sobie robił ziemiankę. O, zobaczcie. Ktoś tu sobie budował survivalowe schronienie. Nikogo oczywiście tam nie ma. No. A my jesteśmy tu w takiej miejscowie. A nasze schronienie jest tam.
No i teraz słuchajcie, pada grad. Normalnie regularny grad. Masakra, ale pogoda. Tego się nie spodziewałem. Dobrze, że jestem odpowiednio zabezpieczony tutaj z tym tarpem, bo byłaby lipa, miało nie padać, miał być tylko mały przelotny deszcz, a tutaj śnieg, deszcz i teraz grad, wszystko było i w nocy minus 2 stopnie. Przetestujemy sobie takie polonisko. Do tego od razu dołożymy sobie tą szczękę ocieplającą. Niech ona sobie tutaj będzie. O, jeszcze kawałeczek folii został. Kurczę, zapomniałem jeszcze usunąć kawałka folii. No, kawałek. Nie ma. Muszę się napić, żeby się ruszyć.
pełną kuksę. A to dalej niech sobie leci. O, spróbujmy. O kurczę. Bardzo dobra. Znakomita wyszła z tego filterka. O, świetna. A, chwilkę się zrelaksuję. Dopiję tą kawę. I słuchajcie, zabieram się teraz już za poważnie za przygotowanie sobie opału na ogień, żeby sobie tutaj poogniskować, zrobić fajny posiłek na patelni żeliwnej, na kuchence. Także oczywiście na kuchence na drewno będziemy robić na żeliwie. Przetestujemy sobie ten cały zestaw. Fajne jedzonko, nie mówię co, ale mamy fajne jedzonko. Ale suchar, ale trafiłem. O, jest żywica. Zobaczcie.
pyszne. O kurde, jaki to jest zapach. No nie zdajecie sobie sprawy. Genialnie to wyszło. Chleb można maczać w maśle. Trzeba zrobić zaprawę tłuszczową przed zimną nocą. Ale klimat. Niesamowity klimat. A więc moi kochani, ognisko już powoli dogasa. Mam jeszcze tutaj kilka kawałków drewna. Dorzucę to sobie, spalę. Popatrzę w ogień. Mata już napompowana. Potem wskakuję w śpiwór. I dobranoc. Zbliża się północ, a ja planuję koło 7 wstać, bo po 9, po 10 w zasadzie muszę się zwijać z lasu, bo na 12 idę prosto z nocki tutaj w lesie do roboty, do pracy. Także mam wcześniej pobudkę i ogarnianie tutaj obozu. Jutro już nie będę palił. Śniadanko, kawka w lesie i zawijam się. A tymczasem jeszcze relaks, ogień i nocka w śpiworze. Dobranoc. Trzymajcie się i do jutra.
Słuchajcie, kochani, dopijam ostatniej łyżki herbaty, już nie ciepłej, i zabieram się za przygotowanie kawki szybko. Kawusie, nakręcimy się kawką, sprzątamy to. Po sprzątnięciu tego naszego ogniska zrobimy sobie śniadanko, szybką owsiankę, zwijamy obóz. No jest naprawdę pięknie tutaj, pięknie, uroczy poranek. Dobra, może najpierw sprzątnę palenisko, żeby już zlikwidować te ślady. Rozmontowujemy ten nasz ekranik. Tutaj też nie jest osmolone, więc można złapać. Szufladka. Aha. No, ciekawe, czy się złoży. Nie no, składa się. Nic nie widać, powiem szczerze, że mata za 40 zł, która jeszcze ma funkcję przenoszenia drewna, jak się ją rozłoży. Mogę składać. No i to, co nam zostało, cały materiał, możemy go sobie tutaj śmiało w dołach wsadzić z piaskiem. I zakopujemy mokrym, wilgotnym piaskiem.
właśnie nie przechodziła przez sito, ale tak świetnie filtruje, bez żadnego papierowego filterka, także no ekstra ta rzecz. Jesteśmy spakowani i szybka kawka. No i tak, kochani, trzeba będzie się zawijać do rzeczywistości. Welcome back, Mr. Anderson. A na razie kończę kawulca i wygrzewam się na słońcu. Jednak zmieniam zdanie co do tego plecaka. To jest spoko plecak. Naprawdę go przeciążam i daje radę. Wtedy tutaj, no w tym miejscu jest to szycie. No to ja go pociągnąłem. Może rzeczywiście był tutaj wada trochę produkcyjna. Źle był przeszyty, ale zaszyłem to dobrze. I jest dobrze. O, tu jak widzicie jest przeszycie nicią tytan. Nic się z tym nie dzieje. Działa super. No z plecaka jestem bardzo zadowolony jednak. Ciężki. Najgorzej zarzucić. A już potem się jak się podopino, to nie jest wcale tak ciężko. Jest bardzo dobrze. Do zobaczenia, moi kochani. Trzymajcie się. Ja lecę gdzieś może tamtędy pójdę i dojdę. Hello.